Já, er það 3-0 sigur móti FH, hvernig varstu leikur? Hann var bara mjög erfiður fyrir okkur. FH gaf okkur mjög góðan leik og hérna og ég var að segja núna mér að eini munurinn á liðunum verið að sá að okkar liður með blúsandi sjálfstraust eftir góða sigurgöngu undanfarna vikur og mánuði á meðan FH-ingarnir skorta aðeins sjálfstraust og hérna þeir eru hæglega geta komist í 1-0 og hæglega geta jafna leikinn ef það hefði ekki verið fyrir góða vörslu hjá Ingvari og við vorum að grændina leik einhvern veginn og náðum að finna festleika og karættu til að klára leikinn. Það virkar svolítið þess að sjálfstæði fór upp eftir markið. Já, klárlega, það er svo að segja, það var búið erfið. Fengum ágætis möguleika í fyrirleik að gera betur og vorum að reyna að fara baku í vörnina og vantaði svona síðasta boltan einhvern veginn og lélega fyrirgjafir en svo kom það fyrsta markið og það létti aðeins á mönnum og þá þurftu FH-ingar aðeins að koma fram á völlin og við það opnaðist aðeins svæði baku í vörnina. Þannig að, en eins og segja, það bara hrikalega erfiður leikur, mjög erfiður leikur. Hvernig lagður upp þennan leik? Það var, víst, þetta var bara, við sem þetta í baráta, við erum miðju mjög erfiðu prógrammi og lappina kannski ekki alveg þær feskustu. En þetta snerist bara karakter í dag, ekki svo mikið um taktik, það bara karakter og reyna að hlaupa og berjast og auðvitað vorum með ykkur tvö, þrjú spil til að reyna að herja á vörninni hjá FH og það gekk svo sem allt í lagi, við gerum 3 mörk og höldum hreinu en við höfum ekki blekkja okkur því að þetta var okkar besti leikur í sumar. Þú missið 2 vardamenn út af meiðslum, þannig að segja eitthvað nýja vardamenn? Nei, þetta er ekki langur tími. Ég held að báðir ætti að vera kannski mögulega klári fyrir Evrópuleikinn á 15. Ef ekki þá strax vikuna eftir, þannig að Viktor er búinn að leysa þetta hlutur mjög vel en auðvitað viltu hafa að þessu tímabúti þegar mest álag er að viltu hafa alltaf leikmenn heila og sérstaklega þess að kor leikmenn, þess að hryggja súlu sem maður treystir svo mikið á og miðverðnir eru inn í því. Kannski svona aða leikmann ykkar Krista Mána fara, alltaf að bæta ykkur út af honum með það? Við náttúrulega fengum núna hérna, Daniel Djuric, kom inn á núna og byrja heldur betur ferilinn sinni mjög vel með góðu assisti og svo er náttúrulega mjög stutt í að Arnór Borg fara að byrja aftur hann að nei, ég á ekki vona því, ég held að hópur nokkuð sé bara mjög sterkur og slæmt að missa Kristall, en við erum með sterka menn til að taka við af honum. Ætlar þú ekki að bæta neinu við í gluggunum? Nei, ég held ekki, ég held að markaðurinn er erfiður og ég held að það sé ekki alveg okkar stíl að reyna við einhverja erlenda leikmenn sem þekkjum ekki neitt og svo eru bara allir bestu leikmenn á Íslandi bara bundnir öðru liðum ef þeir eru ekki bundnir okkur, þannig að eins og segi, Daniel Djuric og Arnór Borg munu sjá að leysa Kristall mjög vel. Djuric kom inn í sem fyrsta leik, hvernig varst það standa sig? Bara mjög flottur, ég meina erfitt að koma inn í svona leik, þetta er mikið læti en hann er klókur í að finna sér svæði og hérna, mjög skapandi leikmaður eins og sáum í hans assisti í leiknum, hann að við væntum mikið sáum í framtíðin en við þurfum samt að gefa hann góðan tíma til að aðlagast okkar leik og líka upp á til að sjá hvað hann er staddur svona fitnesslega og þannig þetta lofa góð, byrjun lofa góð. Ertu sáttu með svona tímabilið það eftir þessa leiki? Já, alveg gríðarlega sko, þetta var brösut í byrjun en svona eftir maí, miðjan maí eru búin að vera blúsandi í siglingu, spila mjög vel og er alltaf einhvern veginn samkeppnishæfir í hverjum einasta leik og oftar en ekki unni leikina, þannig að við erum á mjög góð róli en núna er líka skemmtilega tími fram, það er Evrókeppni, halda áfram að nart í hælinn á blikunum og svo líka bara bikarinn eftir hann, það er nóg eftir þessu, við þurfum að halda fókus. Heldur þú mun ná blikunum? Ég sagði það bara á, ég bara, einu sem við reynum að gera er að vera bara peinin í S fyrir blikana, vera bara svona alltaf andadón í hálsmálaðum og þarna, við gáðum heldur betur forskot í byrjum út sem að þeir nýttu sér mjög vel, þannig að nú erum við bara elta þá og við erum bara að gera okkar alltaf besta til að reyna að ná þeim. Takk fyrir og gangi þér. Takkilega.